لا، لا، موش. أصدقائي الأعزاء، مرحبا بكم في فيديو جديد، ونشكر الموسيقى اللي خلفنا في رحلة جديدة، رحلة البحث عن الأصول الخبيبية الروسية. أنا قلت لكم قبل بلي راني عندي شوية أصول روسية، باش نتأكد عليها. اليوم رحلتنا راح تكون مختلفة. اليوم راح نعطيكم كل التفاصيل كيفاش لحقت لها. جدا. راح نخبركم إذا كان آمن ولا لا. لكن قبل ما نبداو، خليني نقول لكم أني اشتقت لهذاك الشعور وأنا نجمع حقيبتي باش نسافر، باش ننصب خيمتي هنا وهناك. نجلس في مقهى شعبي في الفلبين. عليكم السلام. Шуна цхьа хӀума гайта воллура со хӀинца. أنا حاولت بنفسي، اللي قدرت نرجعه هو فولدر من قرآن. School, school. You love Kadyrov. أنا هنا بديت نشك في الأصول الشيشانية. يديروا فيها الرقصة الشعبية الشيشانية المعروفة هذيك، دك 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 دك. كانوا دايرين حلقة والراجل والمرأة في الوسط ويشطحوا، الراجل يولي يبان حصان والأخرى تولي تبان فراشة. بحركات. غدوة احتفالية 80 تاع تأسيس الدولة الشيشانية، فحبيت ننقل لكم التجربة كيفاش يرقصوا الآخر. خاوة. Яра хӀуманаш юй? Хьовсал. Яра хӀуманаш юй? Туристаш ю бохуш, хьа а йогӀуш. أبو سعيد. Нохчийчохь ву шуна. ХӀара стаг Нохчийчохь ву шуна. Ва алейкум салам. Видеош ю шуна. Туристаш ю бохуш, хьа а йогӀуш. ХӀуманаш. Оьсал хӀуманаш. Ва алейкум салам. ДӀа а боьлхий, нохчийн зударий бохкуш бу. Ира, сохранить йи шуна вай. Нохчийн зударий маьре бахкийта йолуш ю. Цигахь хьайийна организаци ю бохуш, и хӀуманаш ю шуна, и даржош. Ас дӀагойту ю вай пример ю шуна иза. Хьаеана иза и хӀума. Шортик ю, цхьа боьха хӀума. АхӀа, вац. Шортик ю хьуна, цхьа Делан мостагӀа ю. И хӀуманаш вай иштта дӀалелийти, вайн гур ду шуна, вай хир дерг. ТӀаккха цхьа хӀума дийца воллура со. Мишта ласар. Тахана и нах хӀун гу вайна? Царах тера болуш болу нах хӀун гу вайна? Гу, валлахӀи, тахана вайгара дукха хӀума дӀадаьлла дена. Цхьа хӀума дийца воллура со, вежарий. Сох нийса кхеташ берш хир бу, нийса кхеташ берш хир бу делахь. Вай кху дуьненан лаьтташ долу хьалаца вай къомах хьокхуш долу хӀума дийца лаьара суна. Дуй хууш, оха дуьненан долуш долу хӀуманца вай дуьстича, яра хӀума иштта агӀо бен сайна ца гу дена, дийца воллура со. Вежарий. Хьоме вежарий, ежарий. Сага, вай къама, эр ду вай, окху 400 шарна вай нохчий хилар, вай нохчий хиларах дӀа ца дахар бахьана хӀун ду? Вай муьлхха метте дахача вай нохчий ду бохуш лелар бахьана хӀун ду эр дарий аша соьга? Цхьа бахьана ду шуна. Вай нохчалла лардар. Вай адамалла вайгахь хилар, вай Ӏадаташ динахь дуьхьал доцуш, вай Ӏадаташ вай лардар бахьана ду шуна. Кхин цхьа а бахьана дац шуна. Цул тӀаьхьа ислам динан вай Ӏадаташ герга хилар бахьана долуш, вай бусурба хилла вай. Бусурба дина вайгара дӀадаьлча юхане тӀедогӀуш хилла вай бусурба динан. ТӀаккха кху заманчу вайгара и нохчалла дӀадолуш лаьтташ ду. Вайна оьсал долуш долу хӀума Уже оьса хӀума гича, иза оьсал ца хеташ девлла вай. Иза оьсал ца хеташ девлла вай. Вай муха адамаш санна, вай кийранаш дасталелла вай. ХӀун бахьара ду хьуна аьлча, адамалла вай дехар дӀаяьлла. Эхь хетар. Оцу зудаберашкара, божаршкара, кегий нахара. Вайна юкъара и нохчалла, адамалла, вай къамо кху шерашкахь хьалаӀадина долуш долу хӀума, дика хӀуманаш яхь хилар, оьзда ела, муьлхха а дин ду иза ша, дин ду иза ша, дино къобалдеш хӀуманаш ду уьш, ревность, кхера, кхера. Тахана иза дӀадолуш ду вайна юкъара. Вайна юкъе да йиссуш ю, ламаз до вай, марха до вай, марха кхобу вай, закат ло вай. И дац вай дийш дерг. И ярха, и дарха тоьаш дац. Вай, как адамаш санна, вай ислам динца дахаш дац вай. И адамийн сифаташ муьлхха а оцу нохчалла чу а дар, оцу дино кхайкхош дар, иза дӀадаьлла вайгара. Хила тарло саг ламаз деш, марха кхобуш, делахь, и бӀоьхалла яржош. Вай тохара бийцина болуш болу нах а, и ша ма бу ламаз, марха кхобуш, делахь, нохчалла дӀадаьлла. И хӀун бахар ду? Шен цхьаъ дича эхь хетар. Нахах эхь хетар, тайпанах эхь хетар. Иштта вай тахана ревность дӀаяьлла, дӀайолуш вай, вай йижаршца. Вай къаман уггар ларйина хӀума ду шуна и йижарий. ТӀаккха тахана шу хӀунда цец хӀунда довлу ас именно цу хӀуманах хьехам бича? И хӀунда бу олу? Бу, валлахӀи, иша галбевлча, иша телхача, дуккха хӀума галдолу дена. Дуккха хӀума галдолу дена. ТӀаккха шуна муха моьтту дади юьртахь 30 йоӀо шен корта хӀунда бийна, самоубийство хӀунда дина, шена тӀе ца кхийдийташ? ХӀунда дина хаьа шуна? Цара шайн сий лардан хууш хилла. Цу хенал болу зударий, хӀинца болуш болу зударий цхьаъ бац. Ценносташ хуьйцаелла. И ценносташ хуьйцаяларо вай къам лийр долуш ду шуна. Вай къамара и ценносташ дӀаяьлча, вай дин муха хир ду хаьий шуна? Гиний шуна, цхьа дитт тӀе патарш доцуш, иштта хир ду шуна. Адамалла дӀадаьлла, адамалла, согалла, и нохчалла дӀадаьлча, вай дин иштта хир долуш ду шуна. АллахӀ гӀур ду-кх. И нохчалла дине цхьаьна кхетча, чӀогӀа хуьлу стаг. Нохчалла Дала хьакхоьллина адамехь долуш долу сифаташ ду уьш. Мотт, цуьнан Ӏадат, цуьнан вахар, Ӏар, лелар, хьаьжар, ойла яр, менталитет. И хӀуманаш дӀадолий, вайгахь догге ламаз дар, марха кхабар, закат далар бен ца дуьсахь, вай тӀе патарш доцуш, диттах тера лелар ду шуна. Цундела стаг и ший хӀума шега хилийта хьажа веза. Тахана и нохчалла вайгара дӀадолуш ду шуна. Динехь знанеш ю, дин дуьйцу, амма адамалла дӀайолуш лаьтташ ю шуна, нохчалла дӀайолуш лаьтташ ю шуна. Хаийла диш, и вайгара дӀаяьллачу волу тӀаьхьа, и дӀадаьллачу волу тӀаьхьа, вайгара и дӀадаьллачу волу тӀаьхьа, вай и дина, и ламаз дара, Делах кхера, ша долу хӀума меллаша дӀатосур долуш ду шуна. Тахана и хӀуманаш вайга хилар бахьана долуш, вай дин юха меттавуьтуш, кел долуш хилла. ГӀазкхаша, мел вай Ӏелим нах байарах хьалха заман чохь 30 эзар Ӏелим стаг вийна-кх цара. ДӀабалар юха меттахӀуттуш хилла иза. Денлуш хилла. Тахана иза дӀадолахь, вай цкъа а денлур дац шуна. Вай меттадогӀур дац шуна. И бахар дац шуна Ӏилма Ӏамаде, Дела цхьаъ ма вий. Ӏилма Ӏамадан деза, бераш Ӏамадан деза, тавхьид чӀагӀ хила еза. Амма яр мел чӀогӀа важный ду, мел тидам елахь дезаш хӀума хаийта волу со шуьга. Цхьа национализм яц шуна, нацизм яц шуна. Шайн корташ Ӏоьха ма байта цу нахе. Шегахь адамалла, шен къомах и хӀуманаш орам боцуш волу саго бен и хӀума дийр дац шуна, и къамел дийр дац шуна. Нохчалла хӀунда йийцахь аша аьлла эр дац шуна, и шен къоман проблема евзаш воцуш волу стаго бен. Эр дац шуна, валлахӀи, дац-кх. Шен къоман истори ца евзаш волуш саго бен эр дац шуна, и нохчалла хӀун йийцахь, кхидерг хӀун ца дийцахь. Цхьаммо эр дац шуна. Шен къоман истори маргӀалара евзаш волу стаго эр ду шуна. Ма дика дара-кх. Вай боккхийчаьрга вай ладуьйгӀучу. Цхьамма масал даладо шуна ас. Вай боккхий нах вайна гина-кх уьш. Ламаз, марха кхобура цара. Цхьацца гӀолатонаш хуьлура-кх церан. Делахь, суна гина вац воккха саг жимачуьнга, гӀиллакх доцуш хӀунда лелахь ца олуш. Мичахь я хьан оьздангалла, хьан амал, хьан Ӏедал мичахь дан ца олуш, суна цхьа воккха стаг гина вац. Вай боккхийчара инзаре чӀогӀа гӀиллакх дара шуна. ВаллахӀи, дара-кх. ХӀунда дара хаьий шуна? Дара цара шайн даьша хьакхуьйдайнарг, вай даьшна хууш хилла шуна иза. И дӀадолехь вай лийр дуй, хууш хилла шуна царна. Цундела вай боккхийчарах тахана бехк баьккха, вай гӀолатонаш дара шуна уьш. ХӀинца ойла йича, и боккхий нах хьа а бухий, вай деша а деш, вай сихбалар дара шуна иза. Оцу боккхий нахаца хьикмате хила безаш бара ца хилар вай гӀолатонаш дара шуна уьш. И боккхий нах вай дӀатаса, вайх цӀераш ян. Боккхий нах хьалагӀатта бохуш долуш долу хӀума нийса дойла, хаийра вайна тахана, карийра вайна, вай дин куьйга тӀе толаделча. Вай динехь ду шуна, хьалагӀаттар мегаш ду шуна. Галдаьлла хӀума дац. Цундела вай боккхий нах лардина, яхийтар, ца яхийтар, ШафиӀи мазхӀабе тӀетевжаш хилла вай боккхий нах. Тахана хӀуманаш ду вай динера хьаийдина. Динас хьаийдина вай Ӏадатехь чӀагӀдалла, Ӏадатехь дийрзина ду иза. Ӏадат бахар хӀун бахар ду? Цхьа хӀума лоьладеш чӀагӀдалар бахар ду. Ӏадат дас до хелхарш, любовах музыкаш яхар, Ӏалкхуьйсор, Ӏокхуьйсор, иза Ӏадат дац. Иза Ӏадат цунах ца олу. И хӀуманаш къам юкъе хилла а дац. И Ӏадаташ дац. Ӏадаташ ду, адамаш готто шайна тӀелелош, практиковать дина хӀуманаш ду уьш. Вай Ӏадат хӀун ду ца хаьа вайна, и хӀума дийцучу хенахь. Кхетий вай? Цундела вай боккхий нахе вай хьевсача, хьовсийша таханна, церан къамел даре, мел хьикмат ду. Мажамаш. Церан лелар, хьийзар. Мел ламаз деш воцуш волу стаге коьртаниг хӀун хуьлура, гӀиллакх хуьлура-кх. Шегара оьсал хӀума долуьйтур дацара вай боккхий нах. Мел генара махкахь дӀабахача, вай хьалхара дай болчу хенахь, нохчийн йоӀ аьлла цӀе яккха ца боьхьара шуна кхиболу къаьмнаш. Тахана вайна тӀекхаьчначу хенахь мел оьсал даьлла. Мел пайда боцуш даьлла яра. Тахана вай Ӏоьхадо динаца. Амма вай боккхий нах а хилла шуна, и дин девзаш хилла шуна. Дин девзаш муха ца гӀолу уьш? Шайн синош, шайн махка бахьане кходеш. ХӀун, и мохк бохуш хӀума хӀун хилла вай дайшка чу дижина? Тахана олу иза цхьа галбевлла нах, уьш церан гӀозот дацара, хӀун аьлла, демократи дехьа, сехьа, къаьхьа де олу-кх вай дӀабахана, Шами, ой, иза Мансур, цара лелийна хӀуманаш. Хьовсал. Царна хууш хилла, уьш шайн махка тӀехь чӀагӀ ца лоьхь, цара ахрамаш чӀагӀ ца боьхь, церан дахар хир доций, хууш хилла царна. И мохк ларбар хууш хилла царна мел меха хилла ду. Махка, мохк бохуш хӀума, маршо бохуш долуш долу хӀума цундела чӀогӀа ларийна цара. Маршо хилча, шаьш чӀагӀ хир бойла хууш хилла царна. Шайн керахь хӀума хир дойла хууш хилла царна. Цундела ларийна. Тахана хьан баьхкина? Цхьа хьекъалш деса долчара олу: «ХӀе, да, вала, демократи яра». Демократи яц, и хьо Ӏовдал хилар ду. Фатва, муьлхха фатва хьадолу дукха вай. Бусурба нах махка бехаш болуш болу мохк лорба, царна мостагӀа тӀе тӀевеча, мохк лорба фардул Ӏайн ду иза, уггар деза долуш долу гӀозоте, гӀозот хиларна. ВаллахӀи, дукха. Нехан махка дӀабахарам кифая ма децара. Цхьаммо дича шолгӀачун тӀера долу. Шен махка ларба гӀозот ма хилла. Уггар деза, да-нанагара пурам даккха ца дезаш. Цундела хууш хилла, вай дай хьикмате хилла шуна. Хьикмате хилла шуна иша. Вай чуьйхбар цара, вайх адамаш кхуьур дацара те аьлла, чехош хилла шуна цара вай. Вай хӀуманах иша чӀогӀа тосбалар бахьана хилла шуна, вайгара и хӀума дӀа ца далийта. Наггахь тӀехдолуш хилла церан куралла яра, и бахьана цхьаъ хилла шуна, царна кхане гуш хилла. Цундела цара синош ца кходина шуна тахана. Яра дӀакхахь вайна тӀе ду. Вайна тӀе ду тахана, хьоме вежарий, суна тӀе дац яра, я дешачарна тӀехь, массарна вайна тӀехь ду хӀара, хӀара дӀакхахь. Вай йижарий сий лардар. Уггар хьалха. Иштта и мел кхаьчча стаге дӀа ца тийсар, дӀакхача ца тийсар. И мел арахь яле хьайн къомах йиш юй ларъе. Цуьнга кхин къаьмнаш къамелаш ма дайта. Оьсал нах цунна тӀе ма ихийта. Вайна тӀе ду шуна хӀара. Валлахи, дукха Аллахьа вайгара хоттур долуш ду шуна хӀара. ХӀинца масала, ас масал даладо шуна. Хьалха заман чохь лайнаш хилла-кх, бухуш, эцаш. Римский империя, Персидский империя, цара лайнаш лелош хилла-кх, до нашей эры, после нашей, вай эры, цара лелош хилла-кх и хӀуманаш. ТӀаккха цара лай саг воьдучу хенахь уггар хьалха хӀун деш хилла царах? Церан къамах хилар дӀадоккхуш хилла цара. Уггар хьалхах. Лай саг муха веш хилла, хьо цхьа, масала, элементарно масал даладо вай, гладиаторш, массарна ховш ду-кх цара. Уьш кхиочу хенахь муха кхиош хилла цара? Хьо цхьа къоман вац, цхьа хӀумма, церан ценносташ дӀайохуш хилла. ХӀунда хилла? Шайн мутӀахь хилийтархьама. Кинош гина-кх вайна массарна. Гладиаторш шайн цель йолуш кхиа бу шайн. Иштта хилла шуна лайнаша. Цундела вайгара вай къам, вай этнос, вай кхетам дӀабаккхар вай лайнаш дарбахар ду шуна иза. Цуьнан маьӀна ду шуна иза. И дӀа ма далийталаш. Вайна тӀевеача турист валахь, мила валахь, цунна шен доза хаийта деза вай, сан хьоме вежарий. Хьо Европе валахь, хьо мичахь валахь, тӀевеана Ӏарбо валахь, мел и бусурба валахь, цунна шен доза ду шуна. Хьан мехка веана волуш волу саг хьан неӀарга веача санна ду хьуна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьошалла веана волуш волу стаге, цунна хӀун мегар дац дийцина-кх цо. Цо аьлла, цӀена чу вахча, яа хӀуманга хьежа мегар дац, цу чуьра зударий, тидам цӀеношка хьалха корта хьоьза баа мегар дац, хьайна яа хӀума хьайиллалц яа хӀума хатта мегар. Вай Ӏадатехь дӀа ма ду уьш, хьоме вежарий. Вай лелийна хӀуманаш, вай даьша лелийна, ларйина хӀуманаш ма ду уьш. Цундела хьан мехка веана волуш волу стагга доза лардайта деза. Ахь и ларвеш веций, давай, яхийта. Хьо сан неӀарга веана, сан махка хьо веана, хьо сан неӀарга веача санна ду. Пересекать, жёсткий мераш эца еза вай. Зуда хьахош веана волуш волу стаг вац, тӀе а веана олий, цуьнга дӀахайта деза жестоко. Вай иштта ца хуьлий, доза чӀагӀ ца дой, хӀара пайда боцуш даьлла шуна хӀара хӀума, валлахи, даьлла. Хьо сан неӀарга веаний, соьца гӀиллакхе хир ву хьо. Вайга хӀунда лардайта? Соьга хӀунда лардайта? Окху Сауде со волуш шайн низамаш, вай иштта лардайта деза. Ма яйта запись, видеош ма яржийта. Хьовсал, ас дӀагайта, мел блогер вуй, яьккхина видео хьа а лахай жоп хатта. ХӀунда дойту вай вайх къамелаш? Вай бусурба нах дац вай? Вай сий долуш нах дац вай? И бара дац ве, каг ве, а? ДӀаяккхийта, човха ве, кхин ма дийлахь ала. Соцуш ваций тоха. Иштта бен сий ца ларло шуна. И хӀума пересекать дан деза. Хьайн махка веана зуда ехаш волуш волу стаг эхь хета ма деза цунна. Салам ма делла зуда ехаш волуш волу стаг, иза саг воцийла ца хаьа хьуна уже. Ӏарбо хуьлийла, мила хуьлийла, узбек, таджик вай бан ма бай уьш. Шайн меттиг хаийта царна. Ма дайта, вай йижаршца къамелаш ма дайта. Ма дайта. Хьехам бара-кх, вай боккъалла а цхьа хан дӀаяьлча, тайпанаш узбек вай, хӀара вай, важа вай, дехьара вай бохуш хир ду вай. Ма хилийта иза. Цхьа комментарий ешна ас. Цхьа Туркменистанера туркмен ву-кх яздеш, транслейт чу а ваьлла, цхьа нохчий, цхьа декъаза яьлла, цхьа неӀалт кӀел язъян цо. Туркменистанера ву иза. Язйо цо, ша Туркменистанера бусурба ву инзаре. Я выйду замуж боху цо, транслейтца гара ма йой, нийса ма ца йой, выйду за чеченку боху цо. Гара нийса ца йина. Циггара иза ву-кх хьаллаьтта вай зударшна тӀетебаш, цхьогал санна. Вай ле, аш Туркменистан мел гена ю. Я суннит боху цо, мусульманин, для вас это не должно быть проблема. Бохуш язъян цо, цхьа куьйга бина гӀазкхийн мотт. Транслейтаца, переводчикаца гочдеш цуьнца хьовсийша. Иштта хилла вай сий, хьалха заман нохчий йоӀ цӀе яккха бохьуш хилла ма бац и нах. Пересекать дан дезара хӀуманаш. Вай диссуш ду шуна цхьа хӀума а доцуш. Вай даьлла дац, вай дийна ду, цундела вайна дуккха хӀума мега, хьоме вежарий. Аса деш къамел цхьа дӀавала ала мега, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, лаьтташ долу хӀума бен вай дийцуш ма дац, сагатдеш бен дийцуш ма дац. Оха лоруш болуш болу Ӏарбой милаш бу хаьий шуна? Сох олу Ӏарбой буьйцу, ца буьйцу, валлахӀи. Нах боцу нах, Ӏарбо валахь, китайц валахь, вай нах саг вац эр ду. Тхан шайхаш, тхуна дин хьехаш болуш болу шайхаш, тхуна цкъа, тхуна хьалашка зударий ца бийцина шуна. Иш оха лору шуна. Иш тхан вежарий бу шуна. Тхан церан сий ду шуна, доьналла ду шуна. Царна эшачу метте тхо накъостий ду. Амма тхо накъостий дац. Ӏомел-хан меджлисе зударий бийцаш берш бац. Цаьрга оха ца дийцийтина шуна. Иштта достойный нах бу шуна Ӏарбашна юкъахь, иштта пайда боцуш нах бу шуна. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, хӀун аьлла: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام», аьлла цо. Вай къам ма ду ислам дино айдина. Ислам дин дӀадаьллачара Ӏарбой хӀумма а йоцу хӀуманаш ю шуна. Ислам дино айдина къам ду шуна хӀорш. Вай айдеш ца боху ас. Вай ислам дин ца хилча, нохчалла, адамалла йитина вайга. Кхаьрга яц, кхаьргара дӀаяьлла иза. Со луьйш вац, дерг боху вай. Бакъо бӀаьргаш чу хьовса деза вай, дӀадийцаш дерг дӀалаца деза вай. Кхетий вай? Хьекъал долуш, доьналла долуш волу стаг ван цкъа а йийцур яц хьуна хӀора цкъа охьахаьчча, зударий хьан къомах болу. ВаллахӀи, бийцур бац-кх. Тхан шайхашна хаьа шуна вай къам гӀиллакх долуш дойла, оьзда йолуш дойла а хаьа шуна, цара ца дуьйцу шуна. Вай мел ревнивый къам. Дуьйцу шуна и хӀума пайда боцуш болу нах. ВаллахӀи, дуьйцу-кх. Вай къоман цкъа а амале хилла дац шуна, кхечу къомах церан зударий бийца АллахӀора дац-кх. Тахана вай къам бан группи чохь нохчий хьагӀийча а, дов кхайкхош къам дац шуна. Лично тхан тӀе Ӏуьттар хӀуманаш ду, куралла ца боху шуна вай, валлахӀи, ца боху. Иштта вай и хӀуманаш пересекать ца дой, валлахӀи, хӀара сацалур дац шуна вайна. ВаллахӀи, дац-кх. Египте цхьа ши студент. Вай олу нохчалла хӀунда дуьйцу? Нохчалла эшаш ма яц, дӀаяккха. Олу вай. ТӀаккха. Шуна ас хӀинца масал далор ду-кх. Нохчалла мел эшаш. Собар делаш цхьа жимма. Египте бусалбанех мохк бу-кх иза. Бусалбанех мохк бу-кх иза. Саудия, Сирия бусалбанех мехкаш ду-кх уьш. Бусалба нах бу-кх цигахь, цара цхьа а нохчалла хӀума ца юьйцу, бусалба бу шуьш Ӏаш бу-кх уьш. Цхьана дийнахь вай дуккха хӀума дина ца боху вай. Амма нохчалла мел пайдане ю, вай къаьмнаш цец хӀунда дуьйла ас гойту шуьга. Ши студент вара чу вахана туькан чу. Вай Ӏадате ду-кх ши студенте ахча дӀадалар туькан чу. Чу вахана волуша, и шиъ, хӀара шиъ къовсавелла хӀума эцча, аса лур ду, аса лур ду ахча бохуш. ДӀакъовсавелла, и догӀе мах беш верг хьедаш цецваьлла лаьтта боху иза. Аллаху акбар. Цец ма ваьлла. И хӀума цигахь лелаш дац шуна, вежарий. ВаллахӀи, дац-кх. Цецваьлла иза. Цу шиммо, цу шинне карама, цу шинне вовшийн гӀиллакх. Цецваьлла иза. Цо боху тӀе а ваьлла. ДӀавала бохура-м шу гӀиллакх дац шуна, боху цо мисрийца, Египте. ДӀавала. Египетский гӀиллакх хьаэца дӀадаьхьна аша, боху цо. Уже ла а ца ло цунна иза. Вай вежаршна юкъахь Ӏуьттал хӀуманаш ду и хӀуманаш. Масал ду хӀара. Вала Дела да, Египтехь хьуна гӀиллакх ю ца гӀара аьлла, дӀавахийтина цара. Иза нохчалла дац иза. Вай юкъахь вай Ӏемина ма ду иштта, вай воккхачуьнан тӀера ахча дӀадалар. Сирия гӀиллакх гайтина. Вай гӀиллакхаца девдаш къам ду шуна, муьлхха къаьмнашна юкъахь. Шуна кхузахь гур дац шуна вовшийн тӀера ахча дӀалуш, иштта вай санна вовшийн ларам беш. Шуна гур дац шуна, хӀорш мел бусурба белахь а, шайн йишин, шайн къомах бара аьлла тӀе оттуш. Цунна тӀера чӀир эцаш шуна гур дац шуна. И дӀа ма далийта вайга, хьоме вежарий, йижарий. Вай сийлахь дина хӀума ду иза. Дала Элчано ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакх ца хилла вара, Ӏамал йохош ю ма аьлла цо. ГӀиллакх долуш волу мунафикъ гӀолехь ма ву ма аьлла цо, гӀиллакх доцуш волу бусурба стагалла а. Нахана хьалхашка бахар ду шуна. Цо шен нифакъал даг чохь кхобу оцу мунафикъо. ГӀиллакхан нахана хьалхашка гойту цо, аьлла Дала Элчано. Бусурба стаго шен бусурбал дагахь кхобу, гӀиллакхан нахана хьалхашка кхобу цо. Цундела гӀиллакх лекхара меттиг ю шуна окху динехь. ГӀиллакх доцуш волу бусурба стаг ши капек ма болуш вац шуна. Вайх цецбуьйлар, вай айдеш, сий айдеш ца боху, яра вай хӀунда дуьйцу? ВаллахӀи, ца боху вай, цхьаннена тӀехь дац шуна. Делахь вайна юкъахь долу дика хӀума ларде боху вай. Тахана хьо мича метте валахь, нохчи хьо хилар бахьана долуш хьай къоман тӀехӀуттур ву хьо. Иштта бусулба нахана тӀехӀуттуш а ву хьо. Вац ала лааш, валлахӀи, ву-кх. Цундела хӀара хӀума вайгара дӀадолий, вай хир дац шуна, вай цхьа а дахар хир дац шуна. ВаллахӀи. ВаллахӀи, дац. Цундела и хӀума вай лардан деза. Суна дукха масалш хаьа. ХӀокху Ӏарбойн махкахьа кхин къомах болуш болу зударшна кхара лелийна долу хӀуманех дукха масалш, дукха дийцарш хаьа суна, суна дийца ца лаьа иза. Но цхьа хӀума эр ду ас, шуна хаийтархьама. Со цхьана дена луьйш вац шуна, валлахӀи, вац-кх. Тхо Египте долуш, хӀокху Ӏарбийн мехкан тхо тхой зударий хьабаккха бан ца буьхьара цу Ӏарбашна юкъахь. ХӀунда ца буьхьара хаьий шуна? Тхо царах ца тешаш дена. Тхо царах ца тешаш дена, валлахӀи, ца буьхьара. Сан зуда яц, но кхиберш буьйцу-кх ас, хьан вежарий. Тхо цу нахах тешаш ца хилла дена. ХӀунда ца тешаш хаьий шуна? Дукха меттигаш бу шуна цара чулилхина. Нохчий зуда ядийна. Таксист сацийна, чуьра цӀийнда охьавалийтина зуда ядийна. ХӀокху Маккахь дукха луучу турчанка ядийна шуна. Кхаа шарахь хьуьйза йина хьаелла меттигаш бу шуна. ВорхӀ шарахь цхьаъ ядийна меттигаш бу шуна. Иштта кӀай хӀума гича хьерабовлу и нах. Меттигаш бу шуна. Нохчий йоӀ йийна меттигаш бу шуна, Ӏарбоша йиттина. ЦӀийнда ваьлча цхьа цӀийндачо шен цуьнан хӀуза вошас дӀа а йигина, йиттина йийна меттигаш бу шуна. Со кхоьро ца хета, и стереотип кхоллале ца дерг боху вай. Цундела хьо муха ву хьайн йиша хийра махкахь царна юкъахь дӀаяхийта? Со-м вахьар вацара, валлахӀи, вахьар вацара. Сан йиша ма ю иза. Сан къоман йиша ма ю иза. Дукха меттигаш бу цара нехан зударий иштта уьдийна. Но кхеран берш вайл тӀех ийманца хилаш бу. Дин дерш кхеран белгал хуьлу шуна. Дин доцурш кхеран. Вообще хӀума йоцу хӀуманаш хуьлу шуна. ВаллахӀи, хуьлу-кх. ВаллахӀи. Вай мел дин доцуш волу стага гӀиллакх долуш, оьзда йолуш хуьлу. Кхеран мел дин доцуш, любой хӀума дуьненан хьадер долуш, валлахӀи, хуьлу-кх. Цундела Европера Ӏарбой иштта бу олуш, хӀунда бу хаьий шуна? Бу дера, хӀорш кхузара дӀабевдда ма бу уьш. Кхузара баьхкина ма бу, тӀом болуш баьхкина ма бац ша берш. Уккхахь иштта ца лелийта дена. Оцу кхеран законаш ду, ма лардела ахь хьо майра валахь. ЙоӀ дӀа ца йохийта, ара ца йолийта, тӀехь никъаб доцуш ара ца йолийта. Цундела кхузахь питана дац. Кхузахь вай санна разврат яц. Лардо кхара шайн хӀума. И ца дезаш дерг едда дӀайоьду. Иза дин доцуш хӀума ю шуна цига хьаеанарг. ТӀаккха цуьнгара хӀуъа даьржа цец ма девллаш, вайна гина шуна и нах. Египте хилчарна хаьа-кх. Шайн зуда цхьа а йитина, чуьра аравала ма ца вахьара студент, валлахӀи, ца вахьара-кх. Цу экхарчий кхераш. Дукха меттигаш бу шуна, масала, цхьа таджичка йоӀ дийччара дешаре йоьдуш. Яда йина цара, дийччара бер даккха иза. Хьуьйза йина дӀакхуьйсира цара. Со цхьанна дех, валлахӀи, къаме шен достоинство хуьлу, шен сакхташ хуьлу. Но и дуй хаийта волуш, шуна овлияаш ма хета и нах. Маккахь къаьхьа де долу шуна. Валла, суна сайна нисделла шуна и хӀуманаш. Сайна тӀе Ӏуьттаделла шуна цаьргара харцонаш кхин. Цундела хийра махкара зуда еха вовшах волу стаге ма яхийта, и мел Делах кхеташ валахь. Суна и хета. Пересекать дан деза, жёстко пересекать дан деза хӀара хӀуманаш. Суна дукха хӀума хаьа дийца, со Ӏаш лелаш, иштта студенташ тхуна дукха хӀума гина. Цундела со цец волу-кх. Шен йоӀ ца яхийтича, нацизм ю олуш волу оцу студентех, муьлхха цигахь Ӏа а Ӏийна, ша дерг гина цунна. Цунах цец волу-кх со. Ахьа муха йохийта цу нахана юкъахь? Хьуна ган ма гина суна санна. И бахар дац шуна хьаж дан ма буьйлу, Ӏарбошна накъостий ма лоьду, ну доза ларде. Доза ларде. ХӀора хӀуманна доза хилийта. Цаьрца эвхьаза ма бийла. Меджлисаш охьахевшича цаьрга вай зударийн захалонаш ма хоьху. Уьш мехкан бахарш, церан доза ларде. Снимать ма бейта, снимать дина шолгӀа веача хьалаца, тоха, Ӏотта. Туристаш хьабаьхкича вайна телефонаш чу шу зуда езар ма бахийта, човхаве, и мел турист валахь, ахчанах хьайн сий ма дохка. Хьайн къоман сий ма дохка. Ахча дӀадер ду, хьан къоман сий меттахӀуттур дац. Доза хилийта. Вайна дукха беза бусурба нах, вай церах тера ламазе нисло, церан цӀий вай хьанал ду, рицкъ хьанал ду, церан гӀо эшачу хенахь вай накъостий до, но неӀарга веача, неӀаргара хӀуманаш нахага решать ма дайта. Хьайн неӀаргара хӀуманаш решать ма дайта. Хьан цӀа беган дер ду хьуна, хьан мохк беган бер бу хьуна. Иштта кхетам хилла шуна вай ден, хьаэцара со харцдехьа, вай да. Айдамиров жайна деша, кхечеран жайнаш деша. Нацизм яц шуна иза. Иза стаг хьекъале хилар ду, шен хӀума лардар ду. Суна хьекъале ву ца боху шуна ас. Но сайна хууш дерг шуна довзийта лаьа суна. Ма хила наивный, ма хила. Хьекъале хила. Шаьш хьаьжда дан баьхкича шайн зударий цхьаьна ма бита кхузахь. Суна гина иза. Суна гина шуна шу зударий арабевлла лелаш нохчий. Со массарна тӀаьхьаваьлла лелар вац. Цхьаннех цӀенда ма бита. Церан доттагӀалла лелочу хенахь ларло. Кхин цхьаъ Дала гена доху хила вай тӀедеача, вай тӀаьхьакхий вайна карор вац шуна иза. Ӏовдал ма хуьлий вай, нехан мехканаш ду уьш. Вайна цхьа бала тӀебечу, хало тӀееача, вай тахана царна зударий дӀалуш уьш снабжать бахь. Вайх ойла йийр йолуш цхьа да вац шуна. Иштта царна шайн проблемаш тоьал ю шуна, миллионами, 200 миллион бу шуна. Туркаш иштта дехьа-сехьа. Ма иха. Царна йоӀ дӀалуш йокъе захало, церан мах ма бе. Ма баха и нах вайца ойхьаца. Хилийта вай, вай орамаш тӀехь хилийта вай. Ца хуьлий, вай ши капек мах бац шуна. ВаллахӀи, бац-кх. Вай дӀадахана метте, вай студенташ цхьана метте вон юьхь ца гойтина шуна, милла велахь, я вай охьа ца таӀбийтина шуна. Иштта хилийта шаьш. Лаьтта метте лата а лаьтта, сий ларданаре сий ларйина, уьш мел мохк дуьхьал баьлча а, валлахӀи, ларйина-кх. Вай сий ларйина шуна, къамелаш ца дайтина шуна. Ма хила, тӀийха хьекъалш долуш ма хила. Ӏама деза вай, меттахка деза вай, сомадовла деза вай, кхета деза вай, дӀадийш дерг дӀалаца деза вай. ЦӀераш яхкар бехк ма билла, но вайна лолхой, вайна Ӏарбой, вайна хӀума тӀедеача, вай хӀума галдаьлча, вайна гӀо дийр дац шуна. Церан шайн проблемаш ю шуна. Цхьа кӀезиг-мезиг гӀо дийр ду, и массара дийр ду, вай а ма дай, и массарна. ХӀума общее, вайна гӀо, вай хӀун хилча а, тӀехула дӀадолуш нах бу шуна уьш. ХӀунда аьлча церан шайн мохк ма бу нийса бан безаш. Шайн проблемаш ма ю церан. Вай латича хенахь цхьаъ латта тӀе веана гиний шуна? Ца веана, кӀезиг нах баьхкина. Суна дийца ца лаьа, дукха меттигаш ю шуна вай цӀахь хьалха, цхьа 20 шо хьалха, Ӏарбоша бахийтина бу зударий цара охьатийсина, иштта бевдда меттигаш ю шуна. ТӀаккха дезий вайна и хӀума? Ца деза, валлахӀи, ца деза-кх. Лалур ма дац вайна. Цундела хӀинца дагадовла деза вай. ХӀинца Ӏама деза вай. Тхо хьа а даьхкина кхузахь дин Ӏамош ду. Оха кхергара дика дерг хьаэца, шадерг хӀума хьаэца аьлла даьхкина ма дац тхо кхергара. Тхо-м иштта керстанех паччахьашна даха йиш йолуш ма ду тхо. Тхуна тӀех ма детта, Ӏо а хенахь цига Ӏарбой мотт Ӏамош. ВегӀа дера со-м. Ша шен дала дезаш долу хьакъ дӀалой вай кхарна, баркалла олу. Но саго суна цхьа гӀо дича, цо суна гӀо динера аьлла, цунна ас баркалла олу, Дала шен ял лур ю, но сайн неӀарг кхийдайта веза бара ма дац иза. Ас цхьана сагана гӀо дича, цуьнан зуда суна хьонал хила, церан йиша суна хьонал хила еза бара ма дац иза. Дац, валлахӀи. Бусурба вежарий бу боху бу дера. Бусурба хилча сан неӀарг куьгаш Ӏийта деза бара ма дац иза. Хьан махка оццул пайда боцуш хӀума даккха деза бара ма дац иза. Хьекъале хила, вежарий, хьоме вежарий. Вай нийса ца дайра, цхьана дас нийсор дац шуна. Вайна баьхкина Ӏарбоша, цхьана туркоша, французаша, американцаша, цхьана дас вай нийсор дац шуна иза. ВаллахӀи, нийсор дац-кх. Вай ца нийса дац. Иза шайн зударий эцна дӀагӀур бу шуна. Вайца бала хир бац, амма вай къамах хӀун хир ду? Вай кегий нах хӀун хир ду, вай ца нийса? Вай диссур ду-кх циганаш даьлла лела. Цундела ойла е, шайн къаме дерг лардан хьовса. Миччахь шу далахь, делла дӀадаллалц е, яхь дӀа ма ло. И ревность дӀа ма ялийта. Шайн къаман тӀе отта шу деда сийлахь хир ду шуна. я ислам динаца мегаш дац бохуш хӀуманашка Ӏоьху ма дайта. Мегаш доцуш дерг, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай белгалдийр ду шуна. Мегаш дац аьлла, АллахӀора дийр ду-кх. ХӀара мегаш дац аьлла, вай белгалдина шуна иза. ХӀун ду? Нехан нахе ла ма дегӀа, вай чуьра нахе ладогӀа. Бу шуна достойный нах, бу шуна шорта. Шен къам хьалдевллаш, дог лазош, цаьрга ладегӀа. Иштта бен вай сийлалла хир яц шу. Кхузахь болуш болу боккхий Ӏелам нах олу. Цхьа хаттар махкахь хьакхаш хаттар деъча, цхьа болчара де, тхуна ца хаьа шу хьал олу цара. Цундела вай ладегӀа ца деза нехан политика хӀуманашка. Нехан хьекъалш тӀехь бо, вай, вай хьекъалш хила деза. Вай хӀума цара муха лардо тахана Саудис, кхин вай паччахьаш хӀун ларйо шайн дозанаш, вай иштта лардан деза, вай зударий, кхидерг, кхидерг, вай гӀиллакх. Тахана Делан элчин зама яцара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, реальности хьадаккха деза вай. Делан элчин хенахь ца хиллера проблемаш. Делан элчанан хенахь ца хилла цаьргара мотт дӀабаккха хеташ, церан Ӏадат дӀадаккха хеташ. Царна дин дӀадаккха хеташ хилла цаьрга. Дин дӀадаккха ца хета ца боху ас. Но иза кхин хан ю, хӀара кхин хан ю. Вайна тӀом беш, вайна дуьхьал дукха тӀом беш хӀума ду. Вай кхетамаца, уггар кхетамаца вай оьшуш дой, вай кхин тӀом бан ца беза. Вай кхетам оьшуш бой, вай кхин тӀом бан эшаш бац, валлахӀи, бац-кх. Вай кхетамаца эшний, вай лай амала дой даьллай. Всё. Хьо Римский импери хилла волуш волу лай хир ву-кх хьо. Ахь хьайн хӀума Ӏаддитахь, хьо нехан хьекъалца хьо лела волий, хьо лай вон хаийла дахь. Хьайн къам охьатаӀош нехан интересаш хьо хьалаэца волий, хьо церан лай вон хаийла дахь. Хьан дахар иштта виссур а ву хьо. Кхетий? Делан элчан хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма бохуьйтура олу. Цара дӀа Делан элчан зама ма яцара. Делан элчан хенахь хилла болуш болу нах ма бац, Делан элчан хенахь хилла болуш болу асхьабаш ма бац. Тахана вай май могучу агӀор тасаделла дохуш ма ду, вай дин дӀа ца даккхийта, вай Ӏадаташ дӀа ца даккхийта, и зама ялахь вай бахийта мегара. Сан хьоме вежарий. Делан элча вайна юкъахь велхьара, цуьнан санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна юкъахь хьалделхьара, вай а леладан мегара и хӀуманаш. ХӀунда ца бохуьйтуш, сахьабаш бохуьйтур бац, валлахӀи, бохуьйту. Амма сахьабаш бац хӀинца. Вай Ӏоьхадала, хӀинца берш сахьабаш бац. ХӀинца берш цхьа оьсал, оьсал нах буьйцу, оьсал нах бу. ЦӀе ю церан Ӏарбой, я кхиберш. Цундела сага шен заманах хьаьжжина хилаш ву. Делан элчан хенахь дацара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Американ вай бераш, вай бераш тӀе къахьоьгуш дацара Делан элчан хенахь. Зуда саган, бош саган юкъахьа бакъонаш цхьаъ ю бохуш, тахана вайна тӀехь къахьоьгуш, я гӀазкхий бацара, я американцаш бацара, я цхьаъ бацара вайгара дӀадаккхийш. Делан элчан хенахь ца хилла шуна иза. Вай мотт телхаш бацара, тахана вай нохчийн мотт телхаш бацара цу хенахь. Я цаьргара Ӏадаташ дӀа ца дохура, Дала Делан дин царна тӀедеара, церан мотт а болуш, къам а долуш, церан Ӏадаташ вон дерг дӀа а дохуш, дика дерг чӀагӀ а деш, ревность хӀума чӀагӀ а еш дера, тахана вайгахьа и хӀуманаш вай халонгахь ду, цундела аьлла Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Шен сатесна-кх аьлла цо шен вежарийга. Асхьабаш аьлла: «Милаш бу хьан вежарий, тхо бац, шу сан асхьабаш бу», аьлла цо. Сан вежарий бу аьлла цо. Сан вежарий бу аьлла цо, ша гина а воцуш шеца иман диллинарш. Аллаху акбар, кхаъ бу хьуна, хӀей сан бусалба ваша. Делан элчано аьлла, кху заман чохь волуш волу бусалба стаге яьлла 50 асхьабаца нийса хир ма ю. ХӀунда аьлча хууш хилла Делан элчано вайна мел халонаш тӀе Ӏитталур ю. Цундела аьлла цо, тӀаьхьара заман чохь буйна хӀума лаьцна, йогуш хӀума лаьцна санна хир ма ву шен дийнахь тосвелла волуш волу стаг. Ва а ву тахана. Вай дегнаш этташ ду-кх просто. Ӏийш ду-кх вай, хӀунда вай халонгахь долу дела. Амма кхаъ бу-кх нийсо ма тӀеваьллачун, ва башшири со, кхаъ баккхахь, нийсо ма тӀеваьллачун, боху Делан элчано. АллахӀ Дала. Кхаъ бу-кх хьуна, хӀей сан бусалба ваша, дӀадийцар, кхета а кхета хьо нийсалехь ялсаманица кхаъ бу хьуна, иншааллахӀ. Я дӀадийр ду хьуна. Вай я ялсамани чу, иншааллахӀ, вовшахкхета. Цундела, хьоме вежарий, вай цу заман санна я ца еза вай ойла, кху заман санна я хьадаккха деза вай кхуза. Кхуза хьадаьхкарш цхьа жимма хьабелларг бара вай. Марха долчу хенахь хьагвелла, цхьа чӀогӀа хьагвелла. Ахь хи мелча, цхьа чувство хуьлу-кх, цхьа хьабоьлла берш санна. Иштта хир ву хьо, ахь тахана дуьненан лаьтташ долу хӀуманна тӀехь хьо ойла волавелча, хьабеллур бу хьо, хьабоьлла балайта хьа. Цу хенахь хилла хьал дац хьуна тахана. Тахана хьал кхин а ахтар ду хьуна, кхин а. Опасный ду хьуна цига хилча вара. Цундела, хьоме ваша, ойла еш хилалахь, хьекъале хилалахь. Толам беккъина хьуна хьекъале, ойла еш волчо. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ХӀара дӀа а йина хьаллотто, иншааллахӀ.